Ech begréissen iech hei zu enger neier Folg vum Pokémon DLC. Ja, mir sinn hei an der AG gewiescht a mir mussen hei meng ech elo mol äh, Punkten iwwerdroen. An do kréie mer dat eng Kéier gewisen, also déi Blaubeerpunkte. Cool Wurf, Wurfstile. Da kréie mer nei Wurfs, äh, Werftechnike fir de Pokéball hin hier ze switchen. 150, ja. Äh, am Meeting hunn. Okay. Okay. An dofir hunn ech 150 Blaubeerpunkten elo erausginn, dat hee mer um Handy urifft an jo mer um Handy seet, wéi ech mech ze halen hu fir Pokéball ze schmäissen. Okay. Ja, wat soll ech soen? Ech hat mer dat bëssen aneschters virgestallt. E super Fangpin. Okay, dat ass dann wéi Critical Hit, Critical Catch bëssen dat Ganzt. Liga AG Outfit vum Levi. An äh, voilà. Okay, also das ass schon eng komesch Geschicht dat hei. Ech sinn wierklech grad vill iwwerleeën, wat déi AG fannen. Hannen, hannen déi Taktike gesi cool aus mam Jurup, mam Seeper an alles. Ähm ja, ech hunn och schonn de Mo bësse wéi an de Kapp och bësse wéi hei. Mensa, also mir mussen eis méi mat der äh, Akademie befaasse wéi am, am Haupt-Let's Play. Ass gutt oder schlecht, loosse mer mol nach am Raum stoen, déi Iwwerleeung. An an dir zwee, dir kritt iech nach eng Kéier Trottel an no hat huet sech ëmmer mat dem mat Tippen. Ja. Wéi géif een op Lëtzebuergesch soen amplaz entspan dech, chill deng Nippelen, klicken ech dann elo mol einfach un. Ja, dat huet elo mol eng Kéier misse sinn. Kleng Anekdot dozou, déi ausseet wéi eng Kéier op der Aarbecht huet ëmmer ee Ketti wat sech opreegt, huet een dat eng Kéier zum gesot hat, ass sou rose ginn, ass sou duerchgedréint. A mir solle lo an d'Zëmmer vun eiser Akademie ginn. Ech erlabe mer awer elo kuerz eng Kéier nach den Slimer, dee mer lescht Kéier gecatcht haten, aus dem Team erauszehuelen. An dann hei eranzebauen. An da kucke mer nach, wa mer eng Kéier erëm erauskommen hei aus deene Gebaier. Voilà, a mäin Zëmmer. Da kucke mer eist Zëmmer elo mol un. Da erinnert mech awer och e bësse erëm un den, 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 äh, den äh, Generatioun 8 DLC, wou s du och den eegent Zëmmer has. Dat ass och e bësse sou ugehaucht vläit doduerch. Das alles gesäit alles nei aus, also das alles nei gebaut. Dann alles héich modern an äh, ja. Dann äh, ass ja d'Hänn och kein, das alles blo. Livi? Okay, hat reegt sech erëm op. Also den, de Sproch huet näischt gehollef hei. Do si vill Beleidegung grad an deem do Text. Ech fand scho e bëssen hefteg fir e Spill, dat mer do esou vill Termen dran hunn, déi e bëssen aggressiv eriwwerkommen. Jo, de Jod. Jo, dee mécht mer och e bëssen Angscht. Ass e ganz anere Mënsch ginn, jo, en huet bei eis e bësse Confiance verluer. Äh, an huet eben do e bësse méi eng rou Zäit elo vläit. Champion vun der Blaubeerliga, okay. Dat ass schonn hefteg. Also en huet de Jo Tanner iwwerstiermt. Jo. Okay. Mat grinst och just. Äh Da war nach en Aufsatz fäerdeg. Äh. Kann ech net eng Kéier schlofen, ne? Okay, ech rou mech eng Kéier aus. Dat klappt also nach e bësse wéi fréier, wann s de d'Bett uklicks, da kanns de deng Pokémon heelen. Denken ech emol. Voilà, an da kann ech hei raus erëm goen. Also ass wann ech schonn e grousst Zëmmer mat enger Kiche, Mikrowell, méi brauch ech och net. Hei kënnt Dir bal mengen, et ass eng Kach, jo dach, et ass eng Kachplack. Erënnert mech mech bëssen u meng Studienzäit fréier, wou ech zu Saarbrécken war an och just eng elektronesch Kachplack deemools eng kleng hat mat enger Plack drop. An ech mengen, nee, d'Schief ware wäiss deemools an et ass awer méi grouss. Feelt just nach d'Buedzëmmer hei iergendswéi, dat mer net hunn. An da kucke mer elo mol hei. Ah, dat ass d'Buedzëmmer. Äh, okay, dann hei ass d'Haaptdier. An do gi mer dann äh, an d'Mensa. Also das ass bësse wéi äh, wéi d'Akademie, Orange Academy oder d'Violet Akademie äh, opgebaut. Vu Violet, Pokémon Violet Scarlet. Wir ginn an d'Mensa. An äh, kucken dann eis elo mol un, wat mer hei maache soll. Ech meng, musse mat him schwätzen, ne? Voilà, mat him schwätze mer dann emol eng Ronn. Ja, gutt gekaut, ass hallef verdaut. An een huet och äh, Ja, do maache mer dann mat. Ech mengen, dat ass och déi ganz Story. Mat Majestät, okay. Oh, hei, dat sinn ass op Top 4, wéi et ausgesäit. Da ass den Champ, Top 4. Okay, de Joe huet sech wierklech verännert. An ignoréiert mech och carrément. Ja, mir grinse just. Wat Ben? Laang net méi gesinn. Also net verännert mir dat loosse mer mol einfach sinn. Ech sinn als Austauschschüler hei. So ass an Top 4 mat Tara Tara kenne mer schon dat huet hier nach äh, Fragezeichen im Kopf gehabt. Und dat riets sech jo grad net méi am Kopf wéi dat ausgesäit. Mee dann huet de Jo eng gutt Karriär gemeet an der Aushalt, also der Auszäit déi mer elo mat dem haten. An äh, hien ass da wéi e Kach. Voilà, an ech sinn dann eng Exceptioun, dat nach ni ee Schüler aus dem Ausland matgeholl huet. Okay, dat hu se guer net gären. Jo, ech maachen eng Schoul fir dir hei grad an da kann en och mech gläich behandelen. Ass scho e bësse rëm Gläichbehandlungsthema e bëssen hei dran. Äh, an äh, gëtt ofgestëmmt. Okay. Déi hat hier een éischter net. Okay. Also een deent. Erwin ass dat dann. Eent wéi zwee. An jo, du kanns mech awer net enttäuschen. Okay, him ass egal, wie sech mir entgéintstellt. Verléiert souwisou net. Ah, dat war dat lo jo oder nee? Dat kann och nach diskutéieren. Also, hm, ech weess et net. Mee de Jo mécht mer och e bësse Suergen. Manipulativ Verhalten ass No-Go. Ja, ja, Tara, du kriss Du kriss och net ëmmer Recht, Ketty, also ja. Mee Matt, du hues meng Sympathie plucken, du waars den eenzegen, deen dofir gestëmmt huet. Ech soen der Merci dofir, mäi léiwe Kach, an jo, dat heescht jo dann awer, dat ech ka matmaachen. Ja, dann maache mer eis offiziell un. Kucken eng Kéier elo an d'Kiche, ob mer eppes iesse kënnen, well ech hat eppes sou gelies, dat een hei en Sandwich kéint iessen. Dat een d'office. Voilà, den Akademie-Menü, dat een hei kéint dann eng Schillerkraft fir all Type kéint erhéichen. De Problem ass just, mir hunn net genuch BP. Dat hat ech eben gelies. Dat ass eben interessant, wa mer hei giffe farmen. An hei soss generell äh, Raidcraft, Minicraft, also Akademie Fritte, Pizza an äh, voilà, da kënne mer méi spéit eng Kéier mol kucken. Mir musse mol nach bëssen äh, jo, so Punkte vläit sammelen dann. Hallo an den Eingangsbereich gi mer dann erop. Kucken eng Kéier op d'Zäit, jo mir eréischt 10 Minutten, also mir kënnen dann do nach déi Registration hei maachen. Dass si an d'Lux sowieso flick vu mer esou, mä mir sinn awer hei an der Blobierliga. Also Konkurrenz fir d'Luxaviseurfliga, e bëssen och grad schappeg, dat ech fir d'éischt d'Blueberry Liga maachen an dann dréit d'Luxaviseurfliga. Mee ech mengen, dat ass e gudden Training fir mech fir d'Luxaviseurfliga vläit virzepreparéieren enges Daags. Esou, hei kann ech mech da sécher umelle fir d'Blueberry League. BBL heescht déi dann, denken ech. Jo dach, Blue Bear, Blaubeerliga, BBL. An LRL, also Ofkierzung for the win. Ech wëll gären do deelhuelen. Wat wäert elo vläicht grouss Aen maachen. Ja, okay. Pappelapapp. Sinn dat mat Top 4 beschwat. Äh. An ech tippe mol drop, dat mer elo géint de Jo e Kampf kënne maachen. Oder ass dat wierklech réischt zum Schluss? Okay, den Champ huet méi ze soen. An jo, hei wëll dann eng kleng Revanche mengen. Friede, Freude, Eierkuchen hei bëssen, se däerfen da matmaachen. Jo, jo. Ech gi mäi Bescht. Also mir wäerten eis schonn duelléieren, Kolleg, an ech freeë mech, dass du en Champ. Oh Gott, dat Grinsen, Hilfe. Dat ass wierklech freaky. An no ja, dat heescht, mir wäerten net virdru géint dech kämpfen. Bësse schued, mee ja, wéi schwätzt hie mat mir? Oh, okay. Halt Schnuff, Anna, seet hien och. Iwwerhieflech. Jo, dat gesäit ee wann een Champ ass, wéi e sech kann verännere vum Charakter hier. Mee jo, do mécht d'Schwësterhäerz sech e bëssche bësse vill Suergen. Hien ass eppes Besonnesches, wëll net Champ ass. Jo, kann ee sou duerchgoe loossen. An hatt ass erëm am aggressive Modus. An nö. Fahr mat dir e bëssen da. Okay, dann machen wir einfach schnell den Kampf. Denken ech, wann wir schon mal hier sind, dass wir einen Kampf können machen. Aber wir sind offiziell angemeldet. Perfekt Timing. Okay. Ech kéint Top 4 souguer direkt errechen. An all, an all Areal ass an der Terrakuppel fanne sech dann. Dat heescht mir hunn do eng Challenge dann fir wahrscheinlech 4 Parts, 4 mol déi ze duelléieren. Ja. Levi, Tara, Erwin a Matt an da den Champion ass dann äh, ja den äh, de gudde Jo. Dat heescht do wësse mer wann d'Parten äh, Ok, ech brauch awer Blaubeerpunkten. An dat ass dann, elo gëtt et witzeg, wéivill mer där wäerte brauchen. Elo hu mer dann wierklech den Open World zréck, dat mer also kënnen entscheeden, wat mer als éischt maache wäerten. Si mer gespaant, ob mer elo hei e Blaubeermissioun iech si och kënnen eng Kéier eis ukucken. Mir ginn dann mat der Kaart erëm. Zréck. Kucken da, mir ware jo hei an deem hei Gebitt. Da gi ech soen, mir fänken och mam Matt un. Dat maache mer als Zielort. An dann äh, gi mer erëm zréck an d'Kuppel a mir sammelen och Blaubeerpunkten. Just wie komme mer elo scho méi? Ah, Ter nee, Quatsch, Terrakuppel war et sou. Dat heescht, mer, mer si elo erëm an der Open World Welt zréck, wat gutt ass. Hunn elo als Challenge hei Top 4 mam Champ ze besiegen, wat ech erëm bësse cool fanne wéi sou fréiert d'Ligasystem. Kënne mer Leide Corridon benotzen? Yes, kënne mer. Da gi ech elo soen, nee, meng aner Fro ass, wéi kréie mer, wéi fanne mer eraus, Wéi mer déi Blobäerdénge kënnen kënne sammelen. Mir maache mol wéi d'éischt dat hei erëm. An dann kucken ech op d'Zäit. Amuséiere mer eis einfach elo nach hei. Okay, ech hunn eng Friend Request krut. Ech huelen un, datt dat vläit ee vun der Luxeise ass. Dat ass dat den. Ech hat schon gemeint, dat war eppes wéi en Ditto. Well déi nees déi Ditto-Bléck ginn et an dem Spill. Mee jo, mir kucke lo mol hei do doen an do drehen iwwerall. Hoppla, lo war ech erëm gestéiert. Ähm, ech géif soen, mir maachen lo e bëssen nach hei äh, Playthrough mat, äh, mat den neie Pokémon, dat mer do eng Kéier bëssen dat duerchkucken. Und dann am nächste Part, wou lafe si hin? Kee weess et. Rihorn leeft och do schéi ronderëm. Ähm, a komm, Dodo maache mer elo einfach. An den Dodo am Shiny ass iwwregens gréng. Just hien ass sehr effektiv, dat kucken ech ëmmer en Hyperball schmäissen. Da gëtt de Pepek awer méi spéit eréischt genotzt. Äh, kucken hie mat him lo Level da vläit ze maachen am nächste Part. Oder an dësem Part vläit och nach e bëssen. Ech soe mir ginn nach een, zwee Kämpfer mat random Spiller maachen. Ob mer do Punkte dofir kréien, ech weess et net. An hei ass en ganz gutt grafesch. Ah dach, mir kréie Bluebell-Punkten. Eent vun 10 a mir wëssen net, wéi mer se kréien. Okay. Nummer eent ass dann do. Do maache mer dat emol e bësse chronologesch. Äh, datt mer do wierklech dann, jo, mol d'Nummer eent gesinn hunn. Da kucke mer, hei ass Nummer 3. 500 Meter zréckleeën eng Distanz. Ech huelen un, dat Stéck muss och lafen. Also mir kréien dann do awer elo mol Questen endlech gewis. Da kënne mer déi och bësse schonn hei farmen. Dann ass och en Trainer. Ech giff soen, mir maachen den Trainer. An hien ass jo am Team bäi eis. Jo, hien ass am Team. Da vläit kréie mer och do doduerch Punkten, wee weess. Ähm. Mee ech fannen et gutt dat et eppes sou gëtt an ech hoffen dat ech da mat den Terleit bëssen do an Zukunft kann déi Blaubeerpunkte sammelen. Vläit kréien ech et jo hin hier dann eng Kéier Let's Play Part hei nach rauszebréngen wou puer Leit giffen déi Blaubeerpunkte matenee farmen a sammelen. Sinn ech mol gespaant op dat, na dat maache mer elo net, mir maache Stromstoss. Mir maachen eng Rollwand op de Schildbus. Ähm, mee jo, dat soen ech awer och éierlech, dat do huet mer awer och schon am Haaptspill gefeelt. Dat wieso kënnt dat an engem DLC eréischt erëm eraus? Dat ass bësse wat, wat ech bedauerlech fannen a schued fannen. Mee esou ass dat leider Gottes. Si maachen sech selwer ze vill Struggles, se huelen sech net méi Zäit fir Spiller erauszebréngen an ech soen et och ëmmer éierlech, Pokémon Company, wann der mer gifft meng Let's Plays hei nokucken, loosst sech heiansdo dach e Joer méi laang Zäit amplaz ëmmer esou duerchzeklippen, datt all zwee Joer en neit Pokémon muss erauskommen. Dat ass e bëssen. Bësse schued, mee mir mussen mat deem kréien, wat mer hunn. Awer net, da muss een sech eebe mat mat Palworld dann zefridde ginn. Probéiere mol, ob dat iwwerhaapt geet, dat do. Mee generell, wat deen hei DLC ugeet, grafesch eng Katastroph. Do si mer eis eens. Vill Feeler an der Kuppel. Du setz awer am Player v Player Format alles ass gutt ëmgesat. Freet mech och dat den 2v2 méi zur Geltung kënnt. Ech hoffen einfach dat mer do nach villes kënnen zesummen erliewen. Emol den Riesenhummer fir de Vibrava, dat ass Voilà, Schwebe, dat hunn ech mer geduecht. Dat heescht, den Amps huet e bësse Schwieregkeeten hei. Wou mam Riesenhammer e bëssen Damage vläit anzekasséieren. Jo, mir one-hitten en dann, okay. Ech kucken op d'Zäit. Voilà, mir maache lo nach déi Schrëtt. Wou déi Blaubeerpunkte e bësse gesammelt. Level 90 scho fir eise Grand Vergitter. Vläit kucke mer den och op Level 100 ze kréien. An et war anscheinend kee Kampf, deen hei als Quest gefrot ginn ass. Mir kucken eis nach e bëssen hei ronderëm ëm. Ob dat awer erëm nees déi Shiny hierkënnt. Hei ass nach de Knackleon. Voilà, dee misst een dann och eng Kéier fänken. An mee ja, also dëse Part geschitt elo näischt méi. Dat heescht, och net schlecht, dat hei. Da misst och vläicht erëm ofhören, dat déi Schrëtt och zielen. Ähm, ech, wat mir feelt, ass iergendwéi eng Leiste, wou ech kéint kucken, wat ech grad maache muss oder maache kéint. Ech weess net, ob dat nach kënnt, ob dat nach eng Kéier en anert Tutorial gëtt. Ech weess et grad net. Mee jo, ech denken awer fir dës Part lafe mer hei mat am Dodo eng kleng Course. Mir sinn méi séier wéi en Dodo. Dat ass interessant eng Kéier erauszefannen. Ech géif soen, mir halen et bei 20 Minutten an dann fir Youtube, mir gesinn eis an 3, 4 Deeg. Gott, déi lafen hei hin an hier wéi verréckt. An dann. Okay. Da probéiere mer dat elo nach hei. Ja, dat klappt awer net. Bon, muss man nach üben. Ech gi so Merci fir d'Nokucken. Da kucke mer nächst Kéier esou mat de Blaubeerpunkt, wéi dat geet. Bis dann an ciao ciao.